Preciosa bebé. ¿Cómo se llama? Yes. Bebé. She's everywhere. Déjame. No, Mira, Sarah, mira, don't mira. touch the No baby. se deja, le se deja, me dice una Está en la jarra. Se llama loco. Hi. hora de pedir. No, Sarah, don't touch the baby. Acompañar con el bebé. Yay. Hora de pedir. También depende cómo sepa. Sarah, no. No, Sarah. No, Sarah. No. No, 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 no. No, Sarah. No, don't. No, Sarah. Sarah. That's not very nice. No. No. Bebé. Sarita. Sarita. Sarah, you have one right here. Find some more? There's one right behind you. No, Sarah. Ya en el de la mañana pues ya tengo 2 años. It's heavy. Sarah. Ay, no es envidiosa. Ahí está bien. Quiere agarrar el bote. Está bien. Pagan. Pagan bien. Agarra su pan. Y ya en un lado Y las... Otras ya no quieren dar. Ahí está bien. Sí. Tienes que aguantar con esos dos. Desde la mañana pues No quieres nada. Ah, ya. ¿Mira cómo lo maneja? acabo de entrar, pero Does she have something similar to this at home? Because she knows how to do it. She turns the wheel. A little car that you push around in. Does it have a steering wheel? Or just has a handle to hang on to? Yeah, we don't have anything. no está el chamaco. We have put her on those things where you can put the quarter in. Oh. Little cars. Oh, We've yes. done those. We can't do that with her because she won't get off. She. De 9 para arriba. Say bye. De 9 para arriba. Bye. Pagan como de 9 para arriba en el Oh, auto. yay. Sobre la avenida casi. ¿Sí lo has visto, no? Meta. No, ahorita me voy a aguantar un rato, allá luego busco algo. Un rato descanso y ya me voy. Todo tranquilo. Ya se piensa uno quedar aquí. Ya vas a comprar. Ya también llevas un buen rato trabajando, ¿no? Pues a lo mejor me voy para You're fine. el sur del Azúcar. ¿Eh? A lo mejor me voy para Dakota del Sur. ¿Para cuál? Dakota del Sur. Uh-oh. Casi llegando a Canadá. It's okay. De allá es ella.